Danau. Ini lori bintang 3. Kembali ke Masyana. Okay, sekarang kita berada di RNR Bukit Semanggul. Okay, kita dapat lihat banyak burung-burung. Sekarang waktu hampir pukul 8, jadi banyak betul burung-burung singgah sini. Okay, sama-sama saksikan. Burung membuat sarang, burung layang. Inilah tempat sarang burung layang itu tinggal. You are Leo, ah? Oh, itu banyak. You are Leo, ah? Oh, itu banyak.
Banyak burung Banyak